สนับสนุนโดยบริษัท IRPC จำกัดมหาชนครับคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับค่ำคืนนี้ผมกับคุณธนงก็อยู่กับคุณมาร์ค ฟาเบอร์นะครับกูรูนักลงทุนระดับโลกชาวสวิสที่ให้เกียรติกับรายการนะครับมาอยู่ในสตูดิโอกับเราคุณมาร์ค you talk about some your preferred stocks what about the real estate property what kind of property you like to invest in Thailand Well, we had tremendous speculation in properties, and prices have moved up a lot in Chiang Mai and also in other areas, bordering Cambodia, Laos. Some prices have gone up in 3 years, 10 times. And in Chiang Mai, prices have maybe doubled and trebled in the last 3-4 years, depending a bit on the area. I don't think that prices are very low anymore, but I can say this. If you look at some prices in London or Manhattan, high-end Manhattan, in Manhattan, Steve Cohen, he runs a hedge fund, which is controversial now, but he bought a condo 2005 for 24 million US. Okay, he put some money in for the redecoration, maybe 10 million, maybe even 20 million, I don't know. It's on the market now to be sold 110 million. 110 million for one condo. So when I look at the price of condo and houses in Hong Kong, Singapore, New York high-end, Mayfair, Knightsbridge, Chelsea, and Bangkok condo, then of course Bangkok condo is still very cheap. yes But for local people, it's not so cheap, I see considering their income. And can you stop yes, คุณมาร์กก็บอกของไทยนี่ถือว่าการเก็งกำไรเยอะนะฮะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ถ้าเทียบกับระดับโลกลอนดอนแมนฮัตตันใช่ไหมฮะหลายแห่งรวมทั้งฮ่องกงสิงคโปร์ก็ถือว่าพวกคอนโดระดับบนจริงๆระดับห้องหนึ่งเป็น100 ล้านถ้าเป็นบาทนะฮะถือว่ากรุงเทพนี่ยังไม่แพงแล้วก็เป็นตัวอย่างการลงทุนที่คุณมาร์กได้เลือกBut Mark, our readers or investors, would like to learn your opinions on gold investment. Yeah. What's the best strategy to have the gold in their portfolio? You mentioned that financial assets, are deteriorating. Someday they all are going to crash. Isn't it better to have some real hard assets, as gold, in their portfolio? Yes. 100% agreed and say, I think people should have roughly 20% of their money in physical gold, Silver not also? paper gold, no speculation. You buy cash, get the gold, put it in the Mattress. In the not depending. It gets stolen แล้วแต่คุณ mattress ของใครเมียน้อยหรือภรรยาหรือ คุณธนง can you translate before That Mark depends. continue Maybe you have no more gold. ทองคำเป็นไงครับ ก็ เรา คุณมาร์กก็แนะนำว่าเห็นด้วยนะครับแต่เมื่อกี้ผมตั้งคำถามว่าในเมื่อคุณมาร์กไม่ค่อยมั่นใจในสินทรัพย์ที่เป็นกระดาษว่าสักวันหนึ่งมันก็จะต้องหลอมละลายหายไปนะครับจะลงทุนในทรัพย์สินที่จับต้องได้ไม่ดีกว่าเหรออย่างเช่นทองควรจะมีทองมากน้อยขนาดไหนในพอร์ตคุณมาร์กบอกว่า 20% นะครับแต่ทองจริงๆนะทองกระดาษไม่เอา ทองจริงๆก็คือเอาแคชไปซื้อเอาเงินไปซื้อเสร็จแล้วก็เอาทองมา แล้วเก็บที่ไหน เก็บใต้เตียงเขาบอก เก็บอยู่ใต้เสื่อแต่ว่าอยู่ที่บ้านใครก็แล้วแต่นะครับคุณมาร์กบอกว่าไม่รู้ว่าเมียหลวงหรือเมียน้อยไม่รู้ I would put it in a safe deposit box. Okay. ที่ธนาคารไปฝากธนาคาร Yes, คุณ I think that is in a Thai bank, a safe deposit box, I think is quite safe. I wouldn't keep my gold in America in any form. But the important point, I want to tell you a story. I have a friend in 1982, he correctly thought that interest rates would go down a lot. And he took a huge position in US Treasury bonds. On leverage. He borrowed the money to do it. But then, for 1 year, interest rates didn't go down but went up, and it bankrupted him. With the gold, don't speculate in gold. Buy every month some gold and put it aside. Because we live in a volatile world. Gold was at $252 in 1999. We went to $1,900
2021. Yes. On September 9th, 2011, we dropped to 1,180 this July. Now we're up, went up to over 1,400, but we are now at 1,360, whatever it is. So we are still down considerably. We live in very volatile periods. Do you think there is any manipulation, in the gold market? Because somebody said that the central bankers, would like to Yes. suppress gold price in order to prop up the Yes. paper money. เดี๋ยว Yes. can you allow me Yes. to translate คุณ Yes. ธนงก็ถามบอกว่าเอ๊ะราคาทองคำเนี่ยบางคนบอกว่ามีการมาปั่นราคากันได้ไหมนะปั่นขึ้นปั่นลงในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นหวือหวาเหลือเกิน ครับ เดี๋ยวก็1,900คุณมาร์คแต่ก่อนหน้านี้คุณมาร์คก็บอกว่าทองคำยังไงให้ซื้อเก็บไว้ เขาซื้อ ทยอย เป็น ซื้อ เดือนๆทยอยซื้ออแล้วก็เก็บไปเลย แล้วก็อย่าไปเก็งกำไรนะครับ เพราะว่า เก็บลืมเลยซื้อลืมเลยใช่ไหม ซื้อลืมเลยก็คือซื้อคล้ายๆเป็นมีวินัยเหมือนมีเงินเดือน ครั อบ อกมาเท่าไหร่ก็จัดสรรไว้แล้วก็ซื้อแล้วก็เก็บไว้เลย อย่าไปเก็งกำไร เพราะว่าขณะนี้ราคาทองนะครับมันผันผวนมากนะครับอย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าราคาทองพีคขึ้นไปเดือนกันยายนนะครับ 1,900 ปี กว่าเหรียญ 1,900 กว่าเหรียญต่อออนซ์นะครับ ลงมา 2011 แล้วก็ตอนนี้ก็ลงมาเหลือพันที่ต่ำๆนะฮะ 1,300 1,200นะฮะตอนนี้แล้วก็กระเด้งขึ้นมา 1,400 กว่าขณะนี้อยู่ที่ระดับ 1,300 เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำนายได้นะฮะทีนี้ผมก็ถามว่า manipulation มันมีการปั่นราคาทองหรือเปล่า เพื่อที่จะช่วยพยุงเงินกระดาษไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์หรืออะไรก็ตามนะ Yes, but concerning the manipulation, I want to explain to you the following. I have friends, for instance, Eric Sprott. Eric is one of the leading proponents of owning gold and silver. He's been very successful in his life. He has a company in Canada called Sprott Inc. They have issued ETFs, gold, silver, platinum, and so forth. He's a very successful investor. He thinks there is manipulation. I'm on the board of his company. I'm a director of his company. I go every year a few times to Canada for board meetings. Personally, I don't think so. But I believe that Eric has a point about something. He says the central banks in the Western world, notably the Federal Reserve, that essentially controls the gold in Fort Knox, they don't have the gold. Anymore. Already sold. Already sold out. Because Empty and box. Empty box. But I can see why there is suspicion there, because the Germans, they have gold deposited with the Fed in America. I'm not sure it's in New York, at the New York Fed, or They want it back right they want it back. Explain to me, why does it take 8 years to ship it back? I was with the CEO of Cathay Pacific. He said we have excess cargo capacity. we can One Boeing 747 back and forth 5 times. The gold is in คุณ Germany. ธนงต้องอธิบายเป็น ก็ถามถึงเรื่องทองคำนะครับ ครับ คุณมาร์คว่ามีการปั่นราคาทองหรือเปล่านะครับคือกดราคาทองให้ต่ำผิดกว่าธรรมชาติ เพื่อที่จะพยุงอย่างค่าเงินดอลลาร์เพราะว่าสองทรัพย์สินเนี่ยมันวิ่งสวนทางกัน คุณมาร์คก็บอกว่าส่วนตัวแล้วอาจจะไม่ เคยเชื่อหรอก อาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออีริกสปรอตเนี่ยเป็นชาวแคนาเดียนนะครับแล้วก็มีบริษัทชื่อ Sprott Inc. นะครับเป็นบริษัทจัดการกองทุน ซึ่งประสบความสำเร็จมากเลยในการบริหารทอง ครับ ซิลเวอร์เงินแล้วก็แพลตินัมด้วยนะครับแล้วก็เป็นมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็คุณมาร์คก็ได้รับเชิญให้เป็นอยู่ในบอร์ดด้วย ก็เลยไปประชุมที่สปรอตอิงทุกๆปีนะครับที่แคนาดาปีละครั้ง2 ครั้ง แล้วทีนี้อีริกสปรอตเนี่ยก็บอกคุณมาร์คบอกว่าทองที่ Federal Reserve บอกว่าที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าตัวเองมี Fort มากที่สุดในโลก Fort Knox เนี่ยนะ Fort ที่ Knox หรือว่าที่ Federal Reserve ที่บอกว่ามีอยู่ 8,000 กว่าตันเนี่ย มีป่ะ อี จ ริก ริง สปรอตบอกว่าไม่มีแล้ว อาจจะเป็นโวลต์ตู้นิรภัยเปล่าๆนะหรือว่าบ็อกซ์เนี่ยที่เปิดออกมาแล้วไม่มีทอง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้ต้นปีนี้ทางเยอรมันประเทศเยอรมัน ทวงคืน ฝากทองนะครับที่สหรัฐอเมริกาที่เฟดหรือว่าที่ฟอร์ตน็อกซ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับฝากไปหลายร้อยตัน แล้วก็ทางเยอรมันบอกว่าขอทองคืน ฝากกับยูมานานแล้วขอคืนทีนี้ ยังไม่ได้คืน ทางสหรัฐอเมริกาตอบว่าไงรู้ไหมฮะ
อีก7 ปีค่อยมาเอากันแล้วกันนะครับอีก7 ปีทั้งที่เวลาขนย้ายนี่มันไม่จำเป็นต้องใช้เวลา7 ปีนะเครื่องบินโบอิ้ง3-4 เที่ยวก็จบแล้วก็แสดงว่ามีความสงสัยว่าขณะนี้สหรัฐอเมริกาอาจจะไม่มีทองคำเหลืออยู่แล้วครับ Now I want to give you another reason why I don't think there is manipulation. Believe me, I don't think that central bankers are very smart. Actually, I think they're clueless. But that aside, why the gold still 21% officially is in the hands of central banks, but most of it is in the hands of Western central banks. Asian central banks, they have maybe 1 or 2% of their reserves in gold. Now, the Western central banks, they know the Asian central banks and Russia, they would like to buy gold, especially the Chinese. Why would they want to sell their gold at a low price if the central banks in the West would think carefully if there was manipulation, they should push the price up and sell it to the Asians at $3,000 an ounce, not at $1,000 an ounce. So that is a reason I don't believe really there is speculation, but maybe I overestimate the intelligence of the central banks. สั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวเราก็หมดเวลาคุณธนง ครับ ก็คุณมาร์ค ไม่เชื่อ ก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากว่าทองคำเนี่ยในโลกนี้นะครับที่ถือโดยธนาคารกลางต่างๆของโลกเนี่ย 21% นะครับของพอร์ต ในโลกตะวันตก ในของระบบธนาคารกลางของโลกนะครับ 21% นะครับส่วนมากแล้วก็อยู่ในธนาคารกลางของโลกตะวันตก เพราะว่าธนาคารกลางของพวกเอเชียหรือกำลังพัฒนาเนี่ยมีพอร์ตอยู่แค่ 2-3% เองนะครับไม่มากอย่างธนาคารกลางประเทศไทยนะครับธนาคารประเทศไทยก็ประมาณ 3% เองนะฮะทีนี้คุณมาร์คก็บอกว่าในเมื่อธนาคารกลางพวกนี้ถือทองเยอะ เขาอยากจะซื้อ เขาก็ไม่ได้คิดว่าธนาคารกลางนี่สมาร์ทมากฉลาดมากในเมื่อมีทองเยอะแล้วก็จีนอยากจะได้ทองทำไมไม่ปั่นทองราคา แพงๆแล้ว ถ้าแพงอย่าง 3,000 แล้วไปขายแล้วทำไมถึงกดราคาทองนะลงอย่างนี้เพราะฉะนั้นเองก็นี่เป็นคือข้อสงสัยของคุณมาร์คครับ คุณมาร์คแต่ on the corporate bonds you mentioned in Thailand which kind of corporate bonds you Well, I prefer? don't have corporate bonds in Thailand because the yield is relatively low. Which country? I have some issuers from Russia, Russia. Kazakhstan, Corporate bonds. corporate bonds, also India, and The yield how much? well, when I bought them, the yield was quite high, and then as interest rates fell, the bonds have gone up. But say at the moment, some of these bonds yield 5-6% per annum. But it's not 100% safe. You understand? 2008, the stock market drops 50%. The corporate bonds, they went down 25% because the corporate bonds, unless you're AAA, but there are not many AAAs left in the world. Maybe Coca-Cola is a AAA. But So Thai one may be better. no, what I want to say is the bonds, the corporate bonds, have an equity character. They don't move. Government bonds, when everything goes bad, government bonds tend to go up in value because flight to safety. Safe haven. Yes, safe haven. But the corporate bonds, they have an equity character. So when the stock market collapses, the so-called high yield market also goes down. Maybe a little bit less, but it also goes down. โอเคก็สรุปก็เมื่อกี้คุณมาร์คบอกมี 5 อย่างให้คุณนง 25% เรื่องของหุ้น เรื่องของพันธบัตรของเอกชนนะครับเรื่องของทองคำเมื่อกี้เราพูดไปแล้วเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แล้วสุดท้ายก็พูดถึงเรื่อง cash currencies you also in cash what currency are your prefer don't say Well, I don't like any. They're all bad. The baht don't you like the baht It's okay, but I kind of like the Malaysian ringgit. I think Malaysia has a relatively stable financial system, stable economy. Is also corrupt, but you know nothing new. All governments are corrupt. It's not specific to Malaysia. ครับ And I like longer term the Singapore dollar. โอเคทั้งหมดมีก็เงินมาเลเซียริงกิต
สิงคโปร์ดอลลาร์ ครับ คุณมาร์คบอกว่าค่อนข้างจะดี เงินบาท เทีย ก็ กับ แค่โอเค ครับ โอเคหน่อยนะครับ ก็โดยสรุปคุณธนงเรื่องของการลงทุนคุณมาร์คแนะนำว่า ก็อย่างที่บอกนะครับก็ 5 อย่างนะฮะไง ครั ฮะ บ ก็พยายามที่จะ diversify นะครับ กระจายความเสี่ยง กระจายความ And เสี่ยง I look at gold not like a commodity. It's not like wheat and corn and coffee and Or oil. soybean or oil. Gold is a currency. The Okay. only honest currency because you cannot print it. โอเคนะ You can only increase the quantity by the mining output every year. คุณธนง สำหรับเรื่องทองเนี่ย ครับ คุณมาร์กมองดูไม่เหมือนกับสินค้าบริโภคภัณฑ์อื่นๆ ไม่เหมือนกับข้าวสาลีไม่เหมือนกับน้ำมันไม่เหมือนอะไรกับอย่างอื่นนะครับเพราะคุณมาร์กบอกว่าทองจริงๆแล้วคือ currency คือเงินนั่นเอง เงินที่แท้จริง ไม่ ห อยู่กับ อย่ เงินกระดาษ ไอ้เงินกระดาษเนี่ยจะพิมพ์ เท่า อะ ไหร่ ไรก็ได้ ก็ได้ แต่ว่าทองเนี่ยได้มาเนี่ยพิมพ์ไม่ได้ ต้อง พิมพ์ไม่ได้ ทำในเหมือง พิมพ์ไม่ได้ต้องเหมืองต้องขุดลงไปในเหมืองเพื่อจะเอาออกมาจริงนะครับก่อนจากเดี๋ยวผมขอถามหนึ่งคำถามนะครับ ครับสั้นๆ Do you think that recent movements by the BRIC countries, such as Russia, Yes. India, or China, coming together in order to create a massive fund, okay, 100 100 billion is very billion- small. yeah, It's nothing. in order to help defend, but also they're trying to walk away from the dollar to create a new monetary system. Yes, I Do you thi- think that will force a reset or that will be successful enough? Because earlier you said you don't trust that the government can really Yes. change the system. I think more and more, you see, until say the Second World War, First World War, for sure, we had a British pound system in the world. The British pound was the global currency. After the dollar came up, and probably the peak of American prosperity and When? power relative to the rest of the world was reached in the 60s, late 50s, 60s. Afterwards, the economic importance of America, especially in the last 20 years, relative to the rest of the world, because the rest of the world, notably China, was growing much more rapidly than, say, the US. So the relative importance of the US and the dollar has diminished, gone down. And, you know, for instance, exports of China to resource producers, in other words, Latin America, Africa, Middle East, Central Asia, Russia, Australasia, is bigger than the exports to the US. And trade, Brazil, South Korea, and Australia, and so forth. These countries, they trade more with China than with the US. Then you have to sum up. We have Running a out of time. huge new economic power in the world, and they will not use the dollar always. For now, okay. But in future, things will change. คุณธนงสรุปนิดนึง คำถามก็คือว่า BRICS เนี่ย BRICS เนี่ยจะสร้างระบบการเงินโลกขึ้นมาใหม่เนี่ยท้าทายระบบอเมริกาได้หรือเปล่านะครับซึ่งคุณมาร์กก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยผ่านยุครุ่งเรืองร่ำรวยที่สุดแล้ว ตั้งแต่ปีทศวรรษ 1960 นะครับ ครับ1960 หลังจากนั้นความสำคัญและความยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาในเศรษฐกิจ ลดลงเรื่อยๆ ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิม โดยเฉพาะยิ่งณขณะนี้จีนที่ค้าขายส่งออกให้กับประเทศลาตินอเมริกาหรือว่าแอฟริกาอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย ครับ สัดส่วนการค้าเนี่ยมากกว่าส่งออกไปที่อเมริกาอีกแล้ว แล้วก็ ครับ กลุ่มประเทศบราซิลเกาหลีใต้ที่ค้าขายกันมาเนี่ยมันปริมาณนี่ช่วงนี้มันคึกคักมากกว่าค้ากับสหรัฐอเมริกา แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องค้าขายกันผ่านดอลลาร์เพราะฉะนั้นเองคุณมาร์กก็บอกว่าอาจจะถึงจุดๆหนึ่งก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ดอลลาร์ก็ได้ครับ ครับทั้งหมดก็เป็นรายการ Business Talk ช่วงพิเศษนะครับ ที่คุณมาร์ค ฟาเบอร์กูรูนักลงทุนชาวสวิสเนี่ยก็ให้เกียรติกับรายการอยู่ในสตูดิโอพร้อมกับผมกับคุณธนงนะครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณมาร์คและขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ Good luck. สวัสดีครับ สวัสดีครับ